Terima kasih buat kalian yang sudah klik video ini. Eh, tapi jangan lupa ya, buat kalian yang belum klik tombol subscribe, silakan untuk klik tombol subscribe terlebih dahulu. Kakak denai Siti Raudiah, untuang bana kakak datang. Kok indak denai ka datang juo, pai manjalang kakak kanduang. Urang baralek tangah sawah, mambaok milu ka urang. Caliak dek kakak jariang lawah, bak nan tungkus paratian, ulah dicaro pado bawah. Adiak den Malai Simawang, kito baduo badunsanak. Apo bana nan taruni, susah nak kito baduo, tolong tarangkan jaleh-jaleh. Aia lah bulek ka pambuluah, kato lah sudah ka mupakaik, lah dapek kato nan saiyo, iyo jo urang batu sangka. Sapatang kini denai kawin, jo urang gadih Siti Rohani, cucu jasa nan pangka. Alek tu alek subarang, di batu sangka sajo urang baralek. Nan hamun denai manangguangkan, tolong dek kakak jo bicaro. Siti Jamilah alun lai tahu, kakak juo nan. Den tasuko, den tasuko, den tasuko tu dek kanduang. Adiak babini surang lai. Tarimo den tasuko ka mandangakan, mako den tasuko ka mancaliak. Iko manjadi buah suntiakan urang diak. Habih dagang baganti dagang, karano maso nan dahulunyo. Sabuah pasan pado adiak, kok tumbuah tali bapilih, usah adiak rantang surang, baduo kito manyodohkannyo. Kok tumbuah tangih dalam batin, usah adiak rantang surang, baduo kito manyodohkannyo. Dek kanduang Siti Jalila, dari duduak sagirolah tanang, ado rundingan ka den sabuik, hadok ka badan diri adiak. Tuan kanduang Warasingo, tasirok darah di dado, tapacah paluah di kaki, ngilu raso basakik. Apo pun sabab jo karanonyo, makonyo den kuat iyo. Tolong tarangkan jaleh-jaleh, laksana dalam hati, sajak dari mungkin. Dek kanduang Siti Jalila, ubek jariah pangarai damam, tumpahan kasiah badan diri, danga dek adiak elok-elok. Pihak ka badan diri adiak, salarik salamo nangko, Bak alang laweh pikirannyo lambek. Di nan sakarang iko kini, adok ka badan diri denai, kaki tataruang nai badan, tabuek karang jo buatan, balam timbago tigo badan. Kini balam bacangkak dulu, sabuah sangkak di Simawang, sabuah sangkak di Batusangka. Bak mano timbago aia? Tuan Kanduang Muaro Simawang, junjungan nyawo badan diri. Pihak di kami nan padusi, indak sakik sasakik nangko, indak padiah sapadiah nangko. Bak pameang diambiak urang, tapi bak alah mangatokan, bak umpamo mamacik padang, laki-laki tapacik di bulu, padusi tapacik di mato, jikok dilewat Diak Kanduang Siti Jadilah, sungguah denai di Batusangka, hati den tingga di Simawang. Jamilah indak ka den lupokan. Karami mati dek duri, bakubua di kampuang Cino. Jamilah talukih dalam hati, antah pabilo ka lupo. Tuan Kanduang Muaro Simawang, Tuan urang bapangkek, Tuan urang bakuaso, Tuan tasabuik urang mulia. Lah patuik dunia ko Tuan pajak. Sabuah pinta dipinto demi Tuan. Mananti Tuan satahun lai. Nantikan anak basikolah. Siti Darama alun lai gadih. Bak tagalak kamatian, kini gada isuak digawik. Lah cadiak bana kau kini. Ai Jamilah, iko lareh Simawang. Aden basutan di mato den, aden barajo di ati den. Kandak pantang indak balaku, iko den pantang indak tabuliah. Sadang di diri kakak kanduang den, indak tabek taulintang. Kau nan kau nan gadang. Usah den dipatah-patah, tapatah pucuak di batang. Usah aden nan kau tagak. Kau pantangan lareh Simawang. Kalau kau tahu diri kau, tahu diri anak urang dagang, indak basuku jo basako, indak bakampuang bahalaman, usah aden nan kau tagak. Kalau indak sasuko kau, kaini labuah tarantang, kamudian indak bapaga, tinggakan nagari lareh Simawang, babaliak kau ka sato, ini durako, indak mamandang ino, dia bukan kau. Mano urang nan ada? Capek video atau hari? Tampokkan tujuan nan kecil. Tanamkan palanu ka malele. Denai bangkek. Tiga kau. Aden cari kau nanti kau. Ini yang tak perlu. Tantu jumpa. Nak kanduang Siti Darama. Kaduo si Asan Supian. Usah ayah anak anak. Usah ayah anak anak. Tinggal sama kau. Nak kanduang Siti Darama. Kaduo si Asan Supian. Baitu.